cerita cinta pertama memang gak pernah mudah dilupakan. Ini adalah kisah cinta remaja, tentang perasaan yang pernah tumbuh diam-diam, tentang harapan yang gak pernah sempat terucap. Cinta masa SMA yang gagal jadi nyata, tapi tetap tinggal dalam hati. Kalau kamu pernah suka seseorang tapi gak pernah sempat bilang, cerita ini untuk kamu. Waktu itu kelas 10 awal. Hari-hari masih penuh semangat karena semuanya terasa baru. Buku pelajaran masih bersih, seragam masih cerah, dan jam istirahat masih terasa kayak hadiah yang ditunggu-tunggu. Aku masih ingat banget betapa polos dan semangatnya kita semua waktu itu. Kayak dunia masih belum sekeras sekarang, dan satu-satunya masalah hidup cuma PR matematika yang belum selesai. Namamu Rani. Kamu duduk 2 bangku ke depanku, dekat jendela. Tempat duduk favorit di kelas. Soalnya kalau pelajaran membosankan, bisa sambil mandang keluar. Aku dulu nggak terlalu kenal kamu. Kita beda dunia. Aku anak cowok yang biasa aja. Nggak terlalu pinter, tapi juga nggak terlalu bandel. Sedangkan kamu kayak cewek yang diam, kalem, tapi entah kenapa aura kamu tuh selalu bikin aku ngelirik. Nggak tahu ya, mungkin cuma perasaan aku aja waktu itu. Tapi setiap kali kamu lewat depan meja aku, kayak ada angin pelan yang ikutan lewat. Lucu ya, kalau diingat sekarang. Aku ingat betul, momen pertama yang bikin aku sadar kalau aku mulai suka sama kamu. Hari itu, kamu lupa bawa pulpen. Kamu nengok ke belakang, ke arah aku, dan dengan suara pelan kamu bilang, "Pinjam pulpennya dong, yang biru." Dek. Serius, itu cuma 3 kata, tapi rasanya kayak baru disetrum. Aku langsung gugup, tangan gemeter, dan buru-buru ngasih pulpen warna biru yang sebenarnya udah nyaris habis tintanya. Tapi kamu nerima dengan senyum dan bilang, "Makasih ya, nanti aku balikin." Tapi sejak hari itu, kamu gak pernah balikin pulpennya. Dan aku juga gak pernah minta, karena rasanya aku malah seneng kamu bawa itu pulpen. Kayak ada alasan buat aku terus mikirin kamu. Setelah kejadian itu, aku mulai cari-cari alasan biar bisa ngobrol. Kadang pura-pura nggak ngerti tugas, padahal ngerti, cuma biar bisa tanya ke kamu. Kadang pura-pura ketinggalan buku, padahal emang sengaja nggak bawa, biar bisa duduk sebangku waktu ngerjain latihan soal. Dan lucunya, kamu nggak pernah nampak curiga. Kamu selalu nanggepin aku dengan ramah. Tapi ya itu, kamu tetap jaga jarak. Kayak kamu baik ke semua orang, bukan cuma ke aku. Dan di situ, aku mulai sadar. Mungkin aku bukan siapa-siapa buat kamu. Tapi kamu udah mulai jadi seseorang buat aku. Waktu istirahat, aku sering perhatiin kamu dari jauh. Kamu duduk bareng 2 teman cewek kamu, makan bekal sambil ketawa pelan. Kadang kalau hujan, kamu suka duduk dekat jendela sambil nulis sesuatu di buku kecil. Mungkin puisi, mungkin curhat, aku nggak pernah tahu. Tapi pemandangan itu jadi hal yang paling aku tunggu-tunggu tiap hari. Ada satu sore yang nggak bakal pernah aku lupa. Waktu itu hujan turun deras, dan hampir semua anak di kelas sudah pulang. Tapi kamu masih di kelas, duduk sendirian di bangku, nunggu jemputan. Aku pura-pura ketinggalan jaket, padahal sebenarnya aku sengaja balik lagi ke kelas, karena ngelihat kamu belum pulang. Kita ngobrol pelan waktu itu, cuma berdua. Tentang film favorit kamu, tentang kenapa kamu suka hujan. Kamu bilang, "Aku suka hujan, soalnya hujan tuh kayak bisa bikin semua orang diem dan dengerin." Dan saat itu, aku cuma bisa senyum sambil dalam hati mikir, aku gak pernah dengerin hujan sebelum kamu ngomong kayak gini. Setelah itu, aku makin suka kamu. Tapi aku gak pernah berani ngomong. Aku cuma nyimpen semuanya sendiri. Dan itu jadi kebiasaan burukku sampai sekarang. Setiap pagi, aku mulai ngitungin, kamu datang jam berapa. Kalau kamu telat, aku gelisah. Kalau kamu nggak masuk sekolah, rasanya hari jadi sepi banget.
kayak satu warna hilang dari lukisan yang biasa aku lihat setiap hari. Temen-temen kadang ngeledek, Raka, ngeliatin Rani mulu. Tapi aku cuma senyum, karena mereka nggak tahu betapa aku menikmati setiap detik ketika aku bisa ngeliat kamu. Nggak harus ngomong, cukup tahu kamu ada di situ, itu udah cukup. Tapi ya, cinta pertama memang nggak pernah gampang. Kadang kita cuma bisa suka dari jauh, nggak berani ngomong, takut kehilangan momen yang ada, dan kadang kita lebih milih jadi penonton daripada jadi pemeran utama. Dan waktu itu, aku milih diem. Tahun-tahun SMA kita jalan terus, tapi rasa itu nggak pernah pergi. Bahkan sampai sekarang, bertahun-tahun setelah kita lulus, bayang-bayang kamu masih sering datang. Muncul di sela-sela lagu lama, di pojok-pojok kelas yang aku lewatin waktu aku ngajar jadi guru honorer sekarang. Kamu masih ada, nggak berubah. Masih duduk 2 bangku di depanku, masih senyum, dan masih pinjem pulpen warna biru. Kadang aku nanya ke diri sendiri, gimana ya kalau waktu itu aku berani bilang suka? Tapi nggak ada yang bisa jawab, karena waktu terus jalan, dan kamu udah bukan milikku. Bahkan mungkin memang gak pernah jadi. Tapi satu hal yang pasti, kamu adalah bagian dari hidupku yang gak akan pernah aku sesali. Cinta pertama yang gak pernah jadi nyata, tapi jadi kenangan paling utuh.